tardi, bon tardi na tur nos oyentenan ku ta sigui nos via 94.7 Voz de Bonaire i tur esunnan ku ta sigui nos tambe riba e plataformanan ku bo por haña via di Voz de Boneiru. Nos ta den nos programa awe, awe ta 30 di òktober, shonnan, 30 di òktober di 2023. Nos ta yegando poko poko bo bisa na e final di e aña aki. Cuida curpa shonnan, cuida curpa, su tempo ta pasa rapido y tin hopi cosnan positivo, pero tambe tin hopi cosnan cu personalmente mi ta haña hopi negativo ta sucediendo den nos bida diario den tur aspecto di palabra di cosnan. Awe nos ta den nos programa manera custumber, nos programa di deporte, Mi Deporte 94.7 y nos tin un par di informacionnan. Laga bisa ku mi mes a kompilá, no pa sa bai buska nan, pero loke nan ku mi sa, loke nan ku mi tende, loke nan ku mi a mira i ma mi por ta bai trese dilanti. Un kos ku mi ke kuminsá kuné awe sigur sigur ta atrobe segun informashonnan ku mi a haña ta ku nos wega di futbòl ayera atrobe a konosé un parti hopi ferfelo ku últimamente nan ki nos a papia hopi riba mi persona a papia hopi over di e kosnan pero parse Ku e forma ku mi ta papia mi tin ku bai buska un otro tipo, mi sa otro un tipo di di idioma pa papia pa e hendenan kuminsá skucha, no pasobra ta mi ta trese dilanti pero skucha i analisá loke ku ta wòrdu di trese dilanti. I no ami so, hopi hende ta fasié tambe pero tòg bo ta mira ku e kosnan Ta sigui pasa. Kosnan ku den pasado no tabata pasa hopi òf ta pasa mes, despues la kuminsá ta pasa sporadikamente, pero awor kende ta pasa ku den nos hubentut, sigur den e parti futbòl aki, e loke ka sosodé segun mi a komprondé, mi no a mira pero mi a haña informashonnan di fuentenan ku sa kiko nan ta trese dilanti. Un wega di futbòl entre Flamengo i e ekipo di Independiente i. Un kos m'a puntra si boso m'a tende den ekipo di Independiente, ora ku mi a boli tende kos aki sosodé mi di ku nan si neki bon. E ekipo di Independiente ta un ekipo laga bisa ku su hungadónan, tin hopi hungadó di nos den nan òf boneriano hendenan djaki, nan ta bisa no e ta hopi ya ta e ekipo ta hopi tin hopi latino den djele ku kosnan anto. Tin hende bai un tiki mas leu pa bisa esei, esei ta trese dilanti, pero no ta paso pa e rasa ni nada, pero e ta bai segun mi pa e kultura i e ta bai tambe pa e forma, e komportashon di kada hende di unda ke ta bini, tin komportashonnan kaminda ku bo tin ku laga bisa tene kuenta kunele. I off the record bo rata e mes mi ku direktor aki nos ta kombersá riba algu den e dirishon ei, pero den su totalidat. Kiko nos ta mira pa kiko si sierto kosnan ta bai robes riba e lugá aki, riba e isla aki? No ta aki so, pero dor ku nos ta chikitu nos ta mira i tende Kosnan, nos ta eksperimentá tambe sierto kosnan ku bo ta mira ku tin un kambio radikal den e pueblo, un kambio masha masha grandi mes debí tantu na e parti ku nos tin hopi hende riba e isla aki awor aki, hopi imigrantenan ku ta bini pa un mihó bida, pa trabou, pa entrada ku kosnan ei. Pero ku dado momento e ta e ta bira manera no bira e ta bira dominante. Anto si nan mantené nan sistema di nan kultura ku kosnan ei, dado momento e ta eliminá laga bisa e prinsipio di e poblashon akinan ku no tabata un poblashon grandi nunka tampoko. Pero bo bisa despues di dies dies aki e poblashon ke a bira asina grandi, a krese ku 150% si nos komprondé bon. So te ku dies dies mi ta kalkulá nos ta mas o ménos un 10,000 hende. Awor ke binti 13 aña despues e poblashon ke a subi ta yegando 25,000, dus el a subi ku 150%. Pero esei ta un di e puntonan. No nesesariamente esei mester ta, pero e ta bai riba basá riba nos propio komportashonnan. Si nos ta mantené nos norma i balornan, nos kultura, nos sistema, nos komportashon sosial, mi ta kere e kos aki no ta pasa manera ta pasando ku nos. Por tin kosnan chikitu si ku nos por remediá, pero ami ta mira e manera ta aki, sòri tur hende eifonan, personalmente mi ta mira e kos aki no tin remedio p'e. No tin caminda bek. E loke ku tin si nos kuinsa den nos mayoria pa nos hasi lo mehor, mi ta kere lo tin ku bai dura un generashon òf mas pa bo yega no bèk na e sistema ku nos a pèrdè ei, pero pa yega na un sistema así ku lo tin mion kòntròl tambe riba komportashon di kada ser humano ku ta biba riba e isla aki. No esunnan ku ta bin bishita so, pero esunnan ku ta biba, esunnan ku ta permanente, sea bo ta akinan pa sinku aña máksimo òf e mínimo òf ku ta biba mas tantu i te asta migra kompleto den riba e isla, pero pa falta ku no tin e sistema laga bisa kaminda ku e kultura ta wòrdu, nan ta purba si, nos ta purba trese kultura, nos ta pero. E komportashon sosial di nos ta laga hopi di deseá na mi, na mi forma di mir'el. Anto aidanan bo ta krea, pa bin bek riba e deporte di futbòl, bo ta krea ku tin hopi kosnan ta sosodé ku ántes por ta sporadikamente tabata sosodé, pero ta wòrdu tòg kontrolá bon den e parti. I mi sa kin mi ta papia di dje pasobra m'a fungi, manera bisa hopi bia m'a fungi. No riba mi peticion, pero riba peticion di organisacionnan si cu FFB e tempo ya cu a fungi como un un 45 aña sigur sigur den cierto comisionnan di vital importancia den e parti di futbol, cu ta comisionnan loke bisa di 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 strafcommissie, comision di apelacion, cu tur e cosnan ey. Anto M'a mira hopi kosnan sosodé, hopi kosnan sosodé ku a komportashon di hóbennan. Pero awor aki sí mi ta bisa ta di remate e kosnan, mi tin mas o ménos, si mi ta kibuká un por lo ménos un, ya, sigur un mas ku dies aña ku m'a sali for di e kos ei. I pa kolme mi no ta na radio tampoko pa e komentarionan antes m'a hasiel, sigur via di Voz Boneiru aki. Anto ku praktikamente mi no a drenta stadion nunka mas aki na Boneiru. I mi no tabata skucha tampoko. Mi ta haña informashonnan si ku mi por trese dilanti, pero mi sa si ku nos komportashonnan, mira tempu ta bai, bèrdat nos ta. Nos ta avansá, nos ta bira mas moderno, manera bo ta skucha hopi mas moderno, tin bia bo ta tende tambe, ay Eddie bo ta manera ouderwets son, bo ta keda pensa, mi ta bisa nan hopi bia shonnan tende, danki n'e ouderwets ei ku mi ta akinan, anto si boso mes pensa bon tambe sinta pa e ouderwets bon ta aki, so un un tin nieuwerwets si no tin ouderwets, esei ta esei ta un kos ku ta ku bo por kambia, bo por kambi'é den bo mente. Bo por trata na no bibé, òf bo por bibé òf trata na no bibé. Esei ta keda na bo. Un kos importante ta ku mi ta kere ku nos tur mester pensa riba dje. No kore bisa no ta bèrdat. Pensa riba dje. Mi ta bolbe trese mas i e trese hopi bia. Kada un di nos ta responsabel pa nos aktonan. Si bo ta bisa mi te hende manda bo pa hacié, mi ta bisa bo asina aki, bo ta robes. Pero esei ta keda na bo. Niun hende por manda bo haci un cos cu bo no ke. Mi sa, bo por wordo obligá, bo por wordo menasá, pero bo mester ta hende sigur den bo mes, hamas y nunca niun hende por menasá bo, niun hende por manda bo bai haci nada, si abo no tin gana. Un hende a bisa bo tende ki bo sa kico, bai cu e baiske pa mi. Anto tresé pa mi, anto mi ta dá bo dies dòler den kas un sin dòler oke. Anto si bo bai hasié, ta abo a hinka bo kurpa den problema. Ta abo a hinka bo kurpa, un ta niun hende. Anto no bin bèk bin bisa mi tampoko mi ta bai pidi pordon serka serka Dios. Dios ta tene parti di nada e kos ei. Loke nos ta hasi den e mundu aki, ta nos ta responsabel pa nan, pasobra el a krea nos liber. Un mente liber ta pone nos den e kamindanan pa nos skohe. Awor si nos no ke skohe e kaminda korekto, dikon nos ta skohe? Paso e kaminda korekto den e mundu aki ta esun di mas trabahoso ku tin, pero pa ami ta esun di mas bunita ku tin. Pero e parti di e kaminda bunita ku ta yega na un final ta den mundu aki tambe. E otro ei tambe den e mundu, pero komo ser humano nos mester skohe entre nan. Ami no manda bo bai skohe esun difísil. Ta na bo opshon pa bo skohe esun dushi, bunita ei. Mi tambe a kana den djele, mi a kana den djele, pero mi a disidí dado momento pa no hasi tur loke ku ta posibel. So, t'esei ta e problema. E problema di nos ser humanonan. Den mundu i aki na Boneiru un poblashon chikitu, un komunidat chikitu bo ta mir'el. Awor ke mes tin hopi kosnan ta pasando. Un problema grandi ku nos tin aki na Boneiru kidanan ta e problema laga bisa e tur tin aber ku deporte no pasobra nos a skocha ora ku a bisa ku ta bin kiponan djafó ku nos ta hasi kiko ku ta bai kobra un tiki mas pa entrada ku kosnan ei tur hende na karera na grito paso sèn sèn atrobe pero nos tur ke sèn nos tin meli nos mester di dje tambe shonnan pero si bo no por atministr'el bon bo tin un problema grandi anto ta esei na ta e kosnan ku tambe ta yuda nos den kos so si bo ripara bon bo ta kere e emigrante i ta sali for su pais. Ya, hopi di paisnan di hendenan ta bini tin kuminda na abundansia, pero nan ta pober, na hondor nan ta hopi, nan ta pober na trabou ku kosnan i nan tin entradanan pa nan biba laga bisa na e nivel ku nan ke biba den nan pais, ku tur nan kosnan ku nan tin, anto nan ta hopi hende, anto nan ta mira kidanan nos tin tin algu ku nan por haña algu mas kompará, ta p'esei nan ta sali pa smak bien kinan, ta sali pa buska un mion porvenir, shonnan. Anto nos tin e porvenir akinan, nos ta reklamá, nos ta hasi kiko. Anto tur e kosnan aki ta yuda i e ta boli. Ta p'esei mi ta bisa ora mi papia no, mi ta papia en general. Mi ta bai dirèk riba e kos, e deporte tin haber ku henter nos bida, inkluso deporte. Anto si nos no tin esai, nos no tin e disiplina pa nos respetá nos mes i pa nos, laga bisa, stima nos mes i stima esun ku a duna nos e bida, esun ku bo ta kere den dje ku a duna bo e bida aki, bo tin un problema masha masha grandi den e mundu aki. Semper lo bo biba den insertidumbre, semper lo bo no ta di akuerdo ku nèt nèt nada, ora ku bo ta lei ku ke. Ami mes a bisa mi tin problema ku lei. Si hende a bisa ku no tin magia hasié. Mi ta sòru pa mi no hasi òf mi ta bai mes kaminda ke koi por sosodé. Anto e ora ei bo ta kana pasa den bida ki masha bunita shonnan. No lubidá tambe si, si bo duna un oportunidat nan ta buska mutu un manera pa bo kosa. Tin ora bo ta purba na kumpli. Bo ta haña bo mal sirbi. Esei ta sosodé tambe, esei ta sosodé sigur, pero si bo ta korekto den bo kosnan, bo ta sigur bo ta desaroyá bai. Pa bin bèk riba deportenan en general mi ta bisa, dus e wega ei a para, segun mi a komprendé informashonnan ku mi a haña, el a para na 65 minüt segun mi, algu asina. Debí ku ta tin varios problema riba veld, e wega entre Buisa Flamingo i e ekipo di Independiente. Anto ta tin asuntu di kachi kòrá tambe i ta tin, segun mi a komprondé, tambe ta tin movishonnan violento, bringamentu mas o ménos kosnan ei. Pero mi no por bai den detaye skondé pasobra mi no a mira, ta tende mi a tende, mi verifiké, mi por verifiké tampoko, verifiké. Dus esei ta algu. Ku nos lo tende laga instansianan konsiní atendé ku nele, pero sí mi ta bisa ku shona a yega momento pa nos komportá sigur sigur na tur organisashon, den e kaso aki di futbòl, tur ekiponan, anto pa kolmo nos ta krese bai. Ma papia tambe di e asuntu di e dos divishonnan, nos mester bin ke ko'i, si di koki ta un gusta usa kos aki ta bai bira un kos ku no ta sirbi, hulandesnan ta bisa ta bira un ròtsooi. Anto e rotzooi bo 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 cosa ta meskor bo a plama lechi bo por recoge lechi bek mas toch? Awel e cosa ki ta bayendo den e direccion yana mi ta pidi djaki nan no pidi mi ta sugeri mi ta adverti esunnan cu ta directamente sigur e equiponan y tur shownan Wak p'e mucha na e siña kiko ta disiplina. Un ta pasó e hungadó e ta un bon hungadó, anto e tin disiplina, bo mester dje en wega pasó bo ke mete ta hinka gol òf te ta defendé bon òf e ta un bon bolante whatsoever. Bo mester straf ei. Ami a pèrdè un ta tin ekipo mi a pèrdè un wega nuebe nada Pasobra mi ke pa restalar, mi a sak'é fe den gol kontrali, nos a train pa e bini bin para den e otro banda ku ta tin mas atake. E ta kana riba su trankilidat, ta manera medio balia, gosa, hasi kiko, mi a laga e kana bini. El a kana yega, el a yega pa e para den gol, el a tuma un sinku minüt di e gol aya banda, gol kontrali a yega. Ora ke yegando riba e step di pinalte, Mi di kuné, Kabayero, sigui move bai di. Dikon? Mi di, Sigui move bai kas. No, bai kas, mi di. El a bai kas e ora ei. Ora kos e no tabata den lista pa bai partisipá den e wega, ta riba un djabièrnè, su djadumingu nos tin un wega. Mi ta kere wega ta kontra Uruguay, si komo Uruguay a gana uri e tempu ei, nuebe òf ta dies pa nada el a gan'el. Dus, pa bo mira nos mester tin disiplina. Na Hulanda awor ei. Un ekipo grandi di Hulanda ku ta Ajax ku tin hopi fanatiko aki na Boneiru sigur sigur. Mi no ta volg e futbòl di Hulanda pero awe mainta mi ta skucha dos fanatiko di Ajax nan ta kon nan ta komentá ma tende si ku Ajax ta pasando den un temporada hopi ferfel awor aki. Anto ki ta pasa ayera Ajax a sali bai dilanti ku kiko ku kiko pero despues el a haña un goliada. Anto Ajax ta un ekipo pa historia awor aki. E ta na e puesto di mas abou den Eredivisie aya na Hulanda. Ya. Anto ai bo ta mira atrobe, por ta ta falta di disiplina, pero un kos ku mi a skucha tambe nan ta bisa, so dor mi no ta volg nan, pero nan a tin un bon ekipo, manera semper, pero nan a disidi di bende mayoria parti di hungadónan. Ku nan ta tin establesé kaba bon hungadó. Nan a buska bon hungadó, pero nan tin ku bai kopulá. Anto te kosnan aki te konan ku ta pasa. E ta pasa na nivel haltu, e ta pasa na nivel chikitu. Aya riba tin plaka, pa via di plaka e tim ta kai chikitu, paso nan ke mas plaka, nan ta bende tur nan hungadónan bon, anto nan ke bai mesora nan ta trese hungadónan bon tambe, pero hopi ku no ta kopulá ku otro bon. Bo tin ku kuminsá pèrdè pa bo bolbe subi atrobe. Dus ta dependé kiko bo ta hasi. Ami no por bai bisa nan kiko nan mester hasi, pero ami lo hasi loke ku mi pensa òf loke ku mi bisa ta esei mi ta hasi, no? Anto e ora bo tin resultadonan tòg hopi positivo, sigur sigur den henter ku si. Dus esei ta e parti tambe di Ajax. Nos tin tambe ku ta tin weganan den fin di siman, weganan di Champions League nan kaminda ku bo a haña tambe ku ekipo di. No, si ku mi no tabata tin wega no mi ta kòrda presis, pero wega di Serie C, laga bisa di liga na Spaña, ta tin un klásiko, ku tur hende sa e klásiko semper na Spaña ta entre Real Madrid i e ekipo di Barcelona. Anto mi ta kòrda mi ta bisa mi yu ta Barcelona, ami ta simpatisá ku Real Madrid. Anto mi ta bis'é djasabra, si djasabra mainta mi ta bis'é asina ki bo sa, anto na chachacho mi di kuné bo sa. E bon traha, pero mi di ku bo sa no, si e mucha homber Bellingham mi no, si e hinka gol, Real Madrid ta gana, si e no hinka gol, Real Madrid ta perde. I kiko a sosode? Mi no a wak e wega, mi wak un pida di wega asina aki, ora ke ta un nada, despues el a bira dos nada, kiko? Bo ta bisa esei a sosode. I ta dos ekipo grandi. Mi ta simpatisá ku Real Madrid, pero mi tin hopi antenshon i rèspèt tòg pa e ekipo di Barcelona. Meskos mi tin pa tur ekipo. Pasobra ántes bo bisa mi ta bisa mi ta Brazil. Te hasta e nòmber m'a wòrdu apoderá kuné, Eddy di Brazil, Eddy do Brazil, Eddy kiko. Pero loke ta pasa ántes mi ta un tiki mas ferviente i. Tok un tiki egoista. Pa mi Brasil por perde. Te hasta mi ta bisa bo su fleta e momento ku Brasil ta perde awa bashi for e wowo. Anto mi ke wak e wega ei nunka mas. Pero awor aki mi a stabilisa asina grandi mi ke mira futbol. Anto ora ku hunga futbol kua team ke ta, si e ta Brasil of kua ku ta, Mi ta bisa e team mi a gana merecidamente pasobra el a hunga futbol, a duna mi e futbol. Esun cu mi ta simpatisa a perde pasobra e tambe a lucha si, pero e otro ta mion cu nel. Nos tin un clasico na caminda entre bo bisa Brasil tanto den hubenil nan mi kier sa tin un wega Brasil Argentina tambe den hubenil pero Brasil Argentina tambe tin un clasico nan bisa hunga pa e parti di bo bisa clasificacion pa e mundial 26. Pero mirando e weganan di Argentina ultimonan aki, tin bia ku Messi of sin Messi, ami ta haña tin bia sin Messi e ekipo di Argentina e ta tenta pa nada e ta kampion di mundo awor aki. Pero e ta un tremendo ekipo, ami ta simpatisa grandi kuné pero awor aki mi ta gosa e futbol. Dor di Messi mas simpatisá hopi tòg ku e ekipo di e selekshon di Argentina, pero no ku mi ta un argentino laga bisa kua futbòl, pero loke ta pasa ta ku e tin un tremendo ekipo bro, tremendo tremendo ekipo. Bo ta mira ekiponan grandi ku ta tin na Europa, wak mane un Italia, Italia ka hife dos mundial, ta un di esunnan despues di Brasil i Alemania ta esunnan a bai mas mundial. Huntu. No? Anto, t'eseinan bo ta mira tin biaha ku tempu si bo no sigui apliká i renobá i bini ku kosnan, kambionan bon, bo ta haña bo ta haña bo ku hopi, hopi, hopi problema ku kosnan. Loke ta pasando ku Ajax awor aki. Otro kos, nos tin e parti tambe laga bisa di den beisbòl. Beisbòl. Serie Mundial, no ku mi ta sigui antes si, pero m'a wak e highlights nan ku kosnan ei. Awor ke e serie ta empatá, dos wega wòrdu hunga, e serie ta empatá na unu, kada unu ku unu, i awe tin e di tres wega, esei ta awe nochi tin e di tres wega eindana. Éksito na tur e fanatikadanan di beisbòl. Tin un kos hopi pekuliar ku mi paso mi ta New York Yankees pero tòg mi ta simpatisá Liga Nashonal. Dikon? Ami ta simpatisá Liga Nashonal komo ku Liga Nashonal ta e promé ekipo ku a apseptá hungadó di koló ku yama Jackie Robinson den Chile. Paso e ta tin Negro League, anto ta tin e e asunto otro di e blanconan ei ku nan ta apseptá. Anto den Negro League ei tabata tin hendenan tremendo. Ta tin un tremendo pitcher ta yama Satchel. Ta tin otronan, de Jackie Robinson aki ta esun ku a bai partisipá den hunto ku, si mi ta ekiboká ta ku Dodger. El a hunga i ayan te asta e hendenan tabata diskriminá asina ta nan ta bin ku kachó pretu anto riba dje nan ta skibi òf nan ta bisti un kos ku nòmber Jackie riba dje tin ta te asta makaku ku sa e diskriminashonnan ku tabata tin anto basá riba esei tambe ora ku mi a bai saka afó mi a bisa karan mi ta simpatisá un ekipo ku ta un di esunnan ku ta diskriminá mas tantu ku ta New York Yankees. Tòg mi a simpatisá kuné, anto lubidá riba mi propio sistema ku mi tin, kaminda ku mi no ta diskriminá niun hende, tur hende ta bon. Pero bo ta mira kiko ta historia. Ken por a pensa ku te asta bo bisa Merka haña un presidente kolor skur? A Un vicepresidente kolor skur ku tambe tin chèns ku por bira presidente, bo sa nunka. Historia lo demostrá esei. Pero den beisbòl, pa keda den deporte, den beisbòl awor aki, mayoria parti den hendenan ku ta sobresalí den beisbòl, mayoria parti di e timnan ei ta kubrí pa hende di koló. Mayoria, sea di na Merka mes, laga bisa e afroamerikano mes, òf ta di San Domingo tin masha hopi mes, di Puerto Rico, di Cuba por tabata tin hopi, pero debí a e atrobe pa mira e asuntu di sèn poder ku kiko nan, ku bo ta pone ku e ta difisilmente pa nan yega laga bisa grandes ligas. I asina e partinan mi por a trese dilanti awe, ami ora ku mi ta aki nan mi no ta bai kansa nos oyentenan ku hopi kos, pero es un kompilashon di loke nan ku mi sa, loke nan ku mi a mira, loke nan mi a averiguá, awe mi trese parti di deporte aki na Boneiru, pero e mi ta bisa e e ta den mi pa mi bai kombersá riba dje paso mi no a mir'é, ta tende mi a tende. Mane mi sa ta ken ta tin e palabra ei ta usa, mi kier sa no, van horen zeggen, mi ta bisa kiko ku mi no sa. Nos ta keda te akinan pa awe shownan, mañana nos ke nos ta sigui. Danki pa e atenshon i nos te mañan ku Dios ke. Prepará pa bosonan bonchi kòrá, galiña stobá, balchi di karni, sòpi di galiña i sòpi di yuana. Bo por pasa kis e loke ku bo ke, mi yama via app òf yama via telefòn, whatsapp, esunnan ka kome kaba di a mira. Hopi probecho y esunnan cu tin cu bay come ainda un bon apetito nan. Amiras ta warda bo pa tuma busca bo cuminda seca nan. Wea ta na candela e awa ta herebe, Crenchi di salu, manteca na midi, E aria hel, nos ta basha de. sale, ale bon ala, sin un klonke aden. Riba tayo, ban bolte nechi asina, el rondo manera solo di pariba. E ta tota, e ta tota. No no tin ningun clase di duda, ai union ta hasi forsa. Den nos man, funchi no por sali papa, anto dia di Rincon sigur e no ta hasi falta. Famia Pieter! Funchi hel, distinguido compañero, di tur plato, criollo rinconero. Sopi of stoba, chocha of asa. Ai mi ruman, indispensabel e ta. Pieza por laga, di ta hopi. Funchi mester tin sea sera of poco moli. Tin e blanco esun preto mai chiki, ma e hel ta keda esun preferi. Delaster un combinacion, e hel ta morde bon. Tradicion mester sigui, djaluna bonchi ta pidi. Mainta media tardi, yuana o kari kari. Tur sorti soba o sopi, cabrito asa of e yorki. Tempo un poco fututu, funchi manteca cu sucu. Cu lechi o caleti of un poco koffie. Na Rincon funchi por scarsa, ma funchi no por caba. O si funchi por scarsa, ma funchi no por caba. Famia Pieter, Fantoche! E fama cu e tin, varios nomber a dun'e. As di oro, solo di pariba. E dus man, con goy bobe. Arroz di batata no por iguala su fama. Nan tur ta cay chiki, chiki, chiki. Ai mi mama dushi, mi funchi ta mi funchi. Ai mi mama dushi, con lo mi haci sin mi funchi. Delaster un combinacion, e hel ta morde bon. Tradicion mester sigui, djaluna bonchi ta pidi. Mainta media tardi, yuana o kari kari. Tur sorti soba o sopi, cabrito asa of e yorki. Tempo un poco fututu, funchi manteca cu sucu. Cu lechi o caleti of un poco koffie. Na Rincon funchi por scarsa, ma funchi no por caba. O si funchi por scarsa, ma funchi no por caba. Abbas! Pe fama cu e tin, varios nomber a dun'e. As di oro, Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Pieters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra por kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Pieters. Yama Pieters Distribution Bonaire na shete unu shete, seis kuater, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek, grill. Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki. Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku, patia, mango, melon. Nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan djatardi. Na caya Betico Cruz, eynan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan djatardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa ambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Sali bra bra vrum vrum. Esta un bunita bes, saliva y boca anima. Papi di Derito, mi haci nan desastre. Rinconero nan ta cansa, hopi don ke apel me molostia. La riba cu rai catri, come tu su mata nan. Pasa bay bolin, bolto su con shushi. Ibra e tranquera, yega na Pekín. Mete agua poder y cambat, cosa bene sei. Bringa si bochincha. Landa rinconero, desei ta honky tonky, desei ta honky tonky. trankera, yega na Pechín, bebe awa for di regenbak, krusa bai na zee, bringa si bochincha, lanta e rinkonero na, asina ta honky tonk, asina ta honky tonk. Ay, ate fenomeno, riba bista na e Colombiano nan ta nan, kamba protehá, mana na Kòrsou, leon ta kome nan, hendenan a lubidá, ta esta bendishoná, mesa karga Kristu, hasi uso yega shelu, sklama el a sklama, yora kel a yora, esei ta honky tonk, esei ta honky tonk. Esta un bunita bestia, sali fo'i poko nima, pa bini di Rincon i hasi nan desastre. Rinconeronan ta kansa, honky tonk den por den molostia, la riba ku raikate, kome tur su matanan, pasa bai Bolin, pa tur su kushushi, kibra e trankera, yega na Pechín, bebe awa for dje regenbak, krusa bai na zee, bringa si bochincha, lanta e rinconeronan, esei ta honky tonk, esei ta honky tonk. Ay, ate fenomeno, riba bista na ermon, Colombianonan ta nan, makamba protehá, mana na Kòrsou, leon ta kome nan, hendenan a lubidá, ta mester bendishoná, mesa karga Kristu, hasi madrugá. Mi ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin diesocho aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta! Mas informashon chèk rijksdienstcn punto com slash elekshon pa Tweede Kamer. Web ta informá di trabounan na e ret di distribushon di awa, interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou. Djamars, 31 di òktober, di nuebe or di mainta te diesdos or di mèrdia, na Playa Pabou, Kaya Sirena, Bario Den Tera, Kaya Amerika, Parti di Kaya Neerlandia, Kaya Mississippi, Kaya Rex, Kaya India, Kaya Stormvogel, Kaya Missouri, Kaya Delta, parti di Kaya Antonio Neumann, Sur Saliña, Greenfield Residence i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda no tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 30 di october. Prome cu nos cuminsa e programa mi kier recorda amigo Feliciano Piloto pa e sorgo pa trece e koffie pa nos bebe. Pasobra sin koffie nos no por papia na tino. Un beke ta bisa mi ki mi ke mende na tino, pero oke, nos lo splika esei despues. Un bon siman pa nos tur, un pabien na henter pueblo boneriano, sigur e 40% di e e pueblo aki ku diestres aña largu a biba den silensio, a sufri den silensio, pasea pa ki motibu ku ta bèrgwensa òf no ke bisa su doló, anto kaminda pobresa tabata un peso riba su lomba. Pobresa no ta solamente e echo ku bo falta medionan finansiero pa bo biba, pero pobresa ta tambe ku bo no ta haña oportunidatnan den un komunidat pa bo desaroyá bo talentonan ful. Anto hopi bia pobresa ta tambe e tin e konsekuensianan hopi serio pa un komunidat. I Boneiru no ta un no ta un eksepshon. Paisnan of kontinentenan grandi bo ta mir'é mas tangibel, dus bo ta bo ta bo ta mir'é, bo ta ful'é, kaminda bo ta mira ku. Ora ora tin pobresa tin problema ku salú, hende ta bira malu mas lié, tantu físikamente pasobra e ta kome malu, e no òf laga mi pone positivo, e no ta kome saludabel, e ta falta mineral, e falta vitamina den su kurpa. Tambe pobresa ta hasi hende mentalmente malu. Un mama ku tres ora di mardugá ta bula lanta pasobra e ta bisa kon mi tin ku pone pan riba mesa pa mi yunan ku tin ku bai skol awe meinta ta biba bo stress. E hòmber den kas ku el a pèrdè trabou anto el a kai den pobresa ta pèrdè su dignidat òf a lo ménos e ta sinti ku el a pèrdè su dignidat komo hòmber pasobra e por kontribuí na kas komo e kabes di kas pasobra e ta bibando di ònderstand etsetera. Dus pobresa tin konsekuenshanan asina grandi pa nos pa un komunidat i humanidat ku nos no por permití hende biba den pobresa. Enton mi ta shen shen por shento ku Bijkerk ku a determiná na un momento dado ku pobresa ta krimen kontra humanidat. No ta Bijkerk so a bis'é, rònt mundu ta bis'é, esunnan ku ta studia Biblia, esunnan ku ta den iglesia, ku ta den organisashonnan religioso, spiritual, komo ke yama nan, nan ta, mi ta invitá nan pa yama, anto pa nan bisa mi unda nan ta defendé ku pobresa ta algu ku kreashon a a krea. No, ta ser humano a krea pobresa dor di egoismo, envidia, mi tin derechi di hasi tur kos pa mi so. Anto mi ta tene kuenta ku mi ruman, mi ta tene kuenta ku mi bisiña, e no ta un algu. Ta p'esei tambe mi a keda masha asombrá ku den p'esei mi ta hasi e programa Ekilibrio e. Hopi asombrá mi a keda, kisas pa falta di tempu, mi no ke akusá ni kondená ni husga, p'esei mi ta duna e oportunidat. Mi no tene ningun kabes di iglesianan na Boneiru duna reakshon riba e echo ku a kibra e barera di pobresa na Boneiru. Niun, ni di e iglesia katóliko, protestant, ni e otronan ku a a pidi mi, ba, nan mi bin, nan mi bin den programa pa bin splika. Tende, no bin splika mi si ora ke nan hema sèn e ta e ta bai gast'é, no bin splika mi ora e a hema sèn, bo si wak pa e bai kasino kuné, mi sa esei. Mi sa esei. Mi sa ku bo tin ku eduká hende. Bo tin ku eduká e riku tambe. Un ta pober so ta iresponsabel. M'a mira na na Kòrsou dòkternan ku gana hopi sèn ora kasino a bin a keda plan barí. Un ta hende ku pober so ta bai buska drech'é. Pasobra esei ta un nan yam'é un defisiensia di komportashon humano individual. Pero esei ta e kaso. Si iglesianan mester a organisá banko di kuminda. Nan sa, nan sa mihó ku nos, pastornan sa mihó ku nos kuantu hende ta bati na nan porta mainta ku nan no a kome. Dikon nos no ta tende nan bisa nan opinion riba e echo ku en todo kaso e parti material, e parti di sèn no a trese un solushon? Tjun kos ku pa mi ta keda un misterio, osea di e ta pone mi pensa manera un dia mi a yega Boneiru mi ta mi mi un di di uno mi a bin mi a bin di enseñansa mi a bin di enseñansa katoliko mi mi hefe di enseñansa tabata frater Aurelio fe dia mi tin diesseis aña mi ta tin problema ku nan manera di aktua pero mi ta kòrda ku ora mi a yega Boneiru nan a pinta un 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 pintura. Kaminda nan a pinta e frater ei komo hefe di enseñansa na Boneiru. Anto ei abanda tabata e meneer ku tabata, mi ta menta su nòmber, ku tabata representá Sèn. Anto nan dos ta kòmbersá ku otro. Anto esun ku Sèn ta bis'é esun di enseñansa, Tene nan bobo. Anto esun di enseñansa ta bisa esun ku Sèn, Tene nan pober. Anto nan a bisa, Ey! Nos tin un bon idea. Laga nos brasa otro. Si abo tene nan bobo, ami tene nan pober, nos ta dominá e isla aki. Aparentemente esei a pasa años tras di años, ku eksepshon di esunnan ku por a lòs for di dje, esunnan ku por a sigui nan kaminda nan mes. Anto, mi ta sinti tin manera envidia. Di hende kontra hende, hende pober kontra hende pober mes. Hende ka nanse den pobresa, anto pa ekis motibu, dor ku nan si a bai skol, nan a lo, ami ta un di nan, a lòs for di e pobresa, ta bira bini, ami a bira bini skol, mi ta gana mas sèn ku mi ruman tabata gana. Awor, en bes di mi duna mi ruman un brasa, mi ta akus'é, bis'é, Abo no a usa e oportunidat, ami si. Tin un kos ku pa mi no ta komprondé. Anto kisas awe Eddie por splica mi esey, anto kisas otronan cu ta biba na Boneiru tambe por splica mi. Nos a habri e telefon pero duna Eddie mas e ta tres tres minuut pa bo duna bo opinion ora bo a tende e noticia cu nos a kibra e barera di pobresa. Boso bo tabata participa dje, bo tabata cana, bo tabata bini pa bin reunionnan anochi den preparacion pa mobilisa pueblo. Bo a mira tambe cierto hende di iglesia cu a bini despues nan a bay. Bo ta mira nan mas. Dus, si un kos ku ta, no, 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 wak duna, duna Eddie un chèns. So Eddie tabata parti di henter e mobilisashon. Kiko ta pasando riba e isla aki? No, Dje dos minüt, dos, tres minüt. E loke ta pasa ta anochi, bo sa kiko, i ta mira ku e parti, ami ta sinti anto, ku e parti sosial, e hende no ta prepará. E no ta prepará sosialmente pa e handle ku su kosnan. Pasobra un kos ku mi a bisa semper anochi, sèn no ta nos problema, e maneho di e sèn, kiko bo ta hasi ku e sèn, kon bo ta kuid'é, kon bo ta laga e sèn. Pasobra sèn mester keda move, sèn por para morto un kaminda, e tin ku move pa e ekonomia nos a bisa por draai. Awor ki ta pasa tambe, bo ta bai haña ku. Laga bisa e hendenan ora ku nan kosa manera pa trese dilanti e hende ta kuminsá bira egoista, e no ke kompartí, nos ke kompartí ku otro. Anto si hende sosialmente e no ta prepará ken por traha un bechutering ke loke ke tin, ami a bisa si e haña mas e ta sobrebibí tòg paso e ke mas. Anto einan tambe tin un problema ke men e parti sosial e hende mester ta manera antes, antes mi ta Pero bisa. e solushon ta laga e keda den pobresa? No, absoluto no. Anto kon solushon ta? E solushon ta ku bo tin ku siña handle. E tin ku siña handle ku loke ke tin. Dikon mi ta papia paso ami ta asina i mi a sali for di No dje. tin problema ku esei. Pero si pero si loke tin no ta e e loke mester, kon kon bo ta siña handle? Kon bo ta tende? Si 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 koriente ta. Ta karu. Kuminda ta karu, kas ta karu. Anto loke bo ta gana, abo, Eddy Christian si ta mi dilanti, ta gana un sèn ku bo no por paga kas, bo no por paga koriente. Kon bo ke mi siña bo handle? Bon, oke, bo tin un bon punto einan. Sigur sigur bo tin un bon punto. Abel, laga mi wak asina aki, mi ta bisa bo asina aki. E kos ta sintá serka kada un di nos mes. Si mi ke bai dilanti den e bida aki, mi tin ku hasi tur mi esfuerso ku tur e posibilidat. Manera bo a bisa, bo a haña esma bo a bai skol bo a siña pa meneer di skol. Bo a komprende bo a bai bo a siña. Pero ta tin un koe ideanan ku a wòrdu hinká den nos for di e prinsipio fe despues ku el a kuinsa ku e sistema di kolonia, kaminda ku e pais ku a kolonialisá nos, sigur sigur esei a sòru, manera bo a trese dilanti, huntu ku religion, Ke kapital pa mantené e hende bobo. Dus e nan estudiá asta laga bisa e Bijbel ku nan ta kana kuné, si nan haña un hende ke Bijbel nan ta mat'é den pasado. Si nan haña un hende ta trata na skibi nan ta kap su man fo. Tur e kosnan ei ta tin. Ke men e hende wòrdu doktriná. Ami ta bisa di mi, mi tin un inteligensia grandi ke esun ka krea mi. Ma el a krea mi ku di, ami ta bisa, ma kaba bisa Boris a boy off the record, mi di Kon kuné, bo tata? nos tur tin su. Komo yama bo tata? Mi tata? Mi tata yama Lodewijk Te bo ta, Adolf Christian. te bo ta gradisido? So Ah? te a krea bo. Por laga mi ta gradisido na ne, sigur, sigur, mi mama sigur no mas. Mi mama sa na a a a tin mi a ga, No ta tu pesei mi ta bisa. Pero no tu extraterrestre a krea bo. Mi no por bisa esai, mi ta kere ta bien posibel si. Mi ta, otro kos, lami konta un vida chikito si den na laman hende na la, mi ta sinta mi ta wak hende na landa, sa mi gusta koe. Mi ta wak, sa mi a studia hende. Mi ta wak nan, mi ta pensa, mira kon hendenan ki ta gosa di kaminda ku nan a sali den laga bisa desaroyo di evolushon. Si. Mi di si, mi ta wak boso den boso, boso ta gosa di e parti di e kos ku a duna boso e bida aki. Nicolas, bo sa ku e kurpa humano aki ta 70% awa, no? Ata bo den awa ei. E awa ei ta e awa mas mihó ku tin. E awa di, si bo ke yam'é sagrado, te esei. Ai den bo ta terapia, bo ta tur sort di kos bo ta haña den nan. Bo ta haña trankilidat, bo ta haña tur kos. Dus, ainan bo ta mira ku tur kos ta kai, pero ken trobe? Nos mes. Pasobra ta nos ta disidí. Pasobra nos tin so un boluntat liber. E ta bunita tambe. E ta bunita. Bo no ta wòrdu opstakulisá. Pero ora bo a kuminsá dominá e hende, un grupito a kuminsá dominá e hende, pa esaki nan hinka nan den e pobresa. Nos laga e tin nan. Oke, pero dis kòrtiku pa konkluí bo pensamentu di e e echo ku a saka 40% di nos pueblo for di nan problema material, nan pobresa material, di sèn. Sèn ta yega. Mi mester bira rondó dje. Nan ta debe kas boneriano, nan ta keda sin paga awa i koriente, nan no por kumpra sufisiente kuminda pa nan yunan, nan no por sòru pa nan mes personal. Esei a kibra. Pasobra a duna nan awo. E ta un kos, un logro masha masha grandi ta paso e loke nan ku bo a menshoná ami a mira, mi ta mira te ainda, mi ta mira, ojalá tur hende hasi bon uso di loke ku nan. Si e ta bini dos. Si, pasobra. Si no nos a kai den e sirkulo visioso. Juist. Oyente no sabi o si no sabi bo. No si oyente kaba? Oyente bo ta nia. Bon tardi Oyente bo ta nia. Bon tardi Nochi. Bon tardi. Nochi esaki ta un logro di den historia lo bai como bisa esaki un un cambio pa futuro di generacionnan cu ta bini. Anto e e cambio aki mi ke mustra e pueblo aki. Maske ku por bisa asina ki ami no tin mester di e e e aumento ei, pero pa mi medemensnan riba e isla aki mi tin 12 aña bek na Boneiru. Mirando kon nos tabata progresá, kon e pobresa tabata krese, mi tabata bisa ta ki falta e hendenan ki ku no no nan no ta lanta masal vosiverá, protestá. Ku nos no por biba den e situashon aki. Nos ta skonde tras di algu kaminda nos sa ku nos ta den pobresa. Kuantu bia nos tabata grita na radio, nos ta e grupito ku ta maha semper. Ami ta bai protestá huntu ku mi tata, asta mi yu chikitu. Sinku di mei 2022 tabata e promé gran marcha ku mi a bisa, Hey, por fin e pueblo ke a kuminsá lanta. pa nan protesta pa mustra Hulanda ku e kos aki ta un krimen. Anto djasabra ei mi ta haña jammer na un otro programa radial kon un persona ta bisa asina ki si ora minister a baha na airport ku ku staatssecretaris ku ni un persona ku tabata biba den e pobresa ei no a bai duna danki para na airport yam'é danki. Kon mi por yama danki na un persona ku a tene mi 13 aña den pobresa? Kual tabata su deber? El a schrijf tantu raport bou di mesa keda sin duna mi e bida digno ei ku ami tin derecho riba dje. Shen, shen, Anto shen. mi ke pa mi ke pa e pueblo ki kaba komprondé no ku na momento ku nos tur sali riba e kaya ei no, vosiferá nos malkontentu ta ki poder nos tin den nos man ku nos por trese e kambio pabien pueblo. Anto mi ta spera manera Eddy a bisa ku e oumentonan ki bosnan ta bai hus'é ku bosnan mente kaminda ku bosnan ta mira ku bosnan tin mester di ayudo pidié. Pasobra mas sèn tin ora ta porta mas problema. Anto bo mester siña traha dam pa warda e awa ku ta bini. Pasobra ora un kos kibra di bo, bo tin mester di kore bai gobièrnu atrobe pa bo bati na porta, ami wasmachine a daña mi mi frigidèr. Awor ki bo mes tin e sèn, dus bo mester siña spar, budgeteer. Pa bo por sobreviví, pasobra ta eseinan a bereken pa bo awor aki ku esei ki bo mester por sobreviví i ku tur e provishonnan èkstra ku ta bin den banda di dje. No laga nos lubidá ku asta e huursubsidie den e partikuliere sektor lo wòrdu verlengd. Dus ta un bida hopi bon bosnan por ta bai tin awor aki pa bosnan biba e e bida digno ku bosnan meresé. Shen, shen. E pida e pida dje radio mi ke bai bek den historia 18 seis tres prome di juli 18 seis tres anto mi ta papia for di Kòrsou pasobra Boneiru no a pas'é un hòmber a lanta den porta di Brionplein lesa un dekreto bisa awe nos. ku a tene bosnan katibu for di dieseis 34 ta deklará ku awe bosnan ta hòmber liber. Skucha bon, hòmber liber. Anto e pueblo ebou a bati man yama danki na e rei ku tres aña, dos aña tene nan katibu. Ki danki bo por yama un hende ku a kita mi libertat fe mi? E mester a pidi mi pordon na momento ku e dekreto ta ta, Pordoná mi, pordoná mi i despensá mi ku mi a trata bosnan komo bestia, ku mi a trata bosnan komo opheto, anto mi ta pidi bosnan pordoná mi, pasobra awe mi a komprondé i realisá ku komo ser humano, Den e kreashon aki boso ta igual ku mi. E meneer ku a bisa na radio ku nos mester bai yama danki, no meneer. Ami tabata sintá, ami, Nochi Willem, tabata sintá den CD djabièrnè, djaweps djaweps atardi na Divi Flamingo. E dos mandatarionan ei. Unu ta Alexandra van Huffelen. A yega serka nos, nos ta bistí ku nos insignia di Usibo. El a primi riba dje ora ku nos a kaba hasi e parti ofisial, nos a saka potrèt tambe, el a primi riba dje, e di, Bosnan reklamá Bosan ta derecho di e glorioso we ka reclama bosan derecho. En bisa nos yam'é danki. Su tras Carola Schouten, bisti na blanco cu preto. El a yega cerca nos como delegacion di, no delegacion di dunador di trabou, delegacion di trahadornan. El a yega di ku mi a bisti pa bosnan na blanku ku pretu, pasobra mi a siña konosé bosnan ki ora bosnan bini na reunion, bosnan ta bini na blanku, wayabera blanku, anto bosnan insignia ta grabá den un kos pretu. Ta pa bisa bosnan danki ku bosnan a pusha mi pa mi por a konvensé Mi koleganan ku bosan tin derecho, loke bosan a briga p'e, p'e pueblo aki tin derecho. Derecho Ta sim, fundamental. ta simbóliko. En bis'é den kaya. En bis'é riba podio. En tin mester tampoko. Nos tampoko no ke p'e bis'é. Den nos kurason nos sa si ki nos a logra. Oyente bo ta lia. Norwin, bon tardi. Bon tardi na tur hende den studio i esunnan ku ta skucha. Esaki no ta e intenshon pa mi a bisa koki, pero mi ta bai bisa si kisas pa hopi hende ku no konosé e doktrina a base e kerensia. Partikularmente e sistema ku e hende a krea komo kere den Dios. Pero no ta esei mi ta bai bisa. Pero mi ta bai bisa dor ku bo papia base di e pastornan no ta sali pa aplodí e No, mi bisa e nan mester sosten ku e aplodí. Mi no a tende nan opinion. Sí, Bo bon nan tende no nan ta di opinion. akuerdo. Wak, Bo la, la, mi ke hasié basha kortiku, wak. Pa mi, pa mi bisa lokual mi tin ke bisa, wak. E kerensia. Ku a sali for di esunnan di prinsipio loke e ta pap ku ta papia di Beibel kerensia den Dios no ta e pensamentu basá riba material. Oke e ta papia mas tantu pa e hende bai shelu biba un bida bon ta p'esei nan no ta mete ku material pero nan mester material si. Bo ta komprende ki men? Zuiver. Si, awor esei mi kier splika un tiki te pidi. Wak, e asuntu di e ayuda ku a bin pa esunnan mas mester di dje, pasobra laga mi pone asina, pa esunnan mas mester di dje ku semper a keda atras, e No, no, ayuda no, no material a rabia, no keda. rabia, no rabia ku mi boy. Un pida so mi ke pa bo den bo frase usa e kos bon. No ta ayudo, kumplimentu ku un derecho di e ser humano. Ok, So ayuda bon. ta E ta pasa un manera ta dere. ayuda ta pasa manera ta ta pidi ma e pidi ma hinka rudia ahi. No. Mi hinka No, no, rudia, ok. ma exigi mi derecho. Ok, ok, ya, bo a corigi mi pidi, eh, ya, esei ta e parti mas corecto pa bo usa pa e hende no sintié como ya ta un regalo la. E como Correcto. basa riba e derecho cu cu e hende tin, ke me la haña su aumento, La e lokual ke ta mester pasobra esei ta Ya, derecho ku un hende tin. Korekto. Awor, e e kos ta ku no tin, ami semper mi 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 ideologia nobo, mi pensamentu nobo, mi ideal nobo, mi perspektiva nobo. Bo tin un minuut pa Mirando ku. splik'é, si, un minuut bo tin pa splik'é. Si, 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 Dal bai. si. Awor, mira mirando ku ku e problema ku nos tin. Ku ta problema ku tin ku haber ku sen. Pasobra hende ta traha na mundu pero keda pober. Tur hende sa esei. Bo ta traha pa sen, pero e sen bo ta keda pober. Bo mester a splik'é ora ate un pita di dje. Bo ta haña un kantidat di sen, pero e kosto di bida ta asina altu, bo no por paga e kosto di bida, keme esei no ta yega pa bo biba un bida normal. Esei rònt mundu ta asina. Awor ta p'esei mi a bin ku e ya e pensamentu ku ku e kapitalista. e trahadó, e komersiante, nan tin ku kuminsá asosiá ku otro e tres pilarnan ei, pasobra e tres pilarnan ei ta move tur kos den mundu aki, e invershonista, esun ku ta rebendé produktonan di fábrika, e empresario ku loke yam'é, anto 30 esun ku tin sekondo ku keda. traha, esun ku tin ku traha pa pone e ekonomia drei ku ta e trahadó. Awor. Pa yega na un balansa nan por crea un, nos a mis pensamiento ta crea un sistema nobo cu cu tur tres ey ta pone un por ciento, dos por ciento den un fondo, anto e fondo ey ta wordo usa banda di locual cu tin caba cu gobierno ta crea, e ta wordo usa pa mantene e structura caminda cu e hende tin cu biba un bida. Artículo anto den un comunidad. Pone anos por haci aki nana pasobra nos sistema, pasobra nos tin e sistema europeo, e sistema americano, nos por e inversionista, e homber cu ta inverti placa pa crea trabou, pa crea hotel, pa crea avion, pa crea kico, esun cu tin cu bula e avion ta e trahador, esun cu bay Dos secondo e keda bo. producto. Ma Si, capte. awor, si, awor, scucha no, awor ora cu nos cuminsa hinca. Kada un kooperá den un sistema pa hinka un fondo, anto bo yama un fondo nashonal, anto esei nos ta Eens. us'é Danki, den un danki, forma. B'a komprendé boy kaba. Bon, e fondo nashonal t'ei boy. Di kurason e fondo nashonal ei t'ei. Abo, boy Winklaar, kada sodó, pipí di sodó di bo frenta ku bo soda, bo ta paga belasting na kaha di gobièrnu. E komersiante kada sèn ke e gana e ta paga sèn. E punto ta kiko e gobièrnu ku nos dos a pone pa manehá e fondo ei, ta bira un di e fondonan ku ami ta probechá di dje awor aki, ta fondo di penshun. Mi ta m'a kontribuí durante mi mi karera di trabou den e fondo di penshon i awe mi no ta traha, pero mi tin un entrada desente. E punto ta kon e gobièrnu ta maneha e fondonan ku nos tur ta krea. Pasobra hopi hende ta kere robes pa drechi, ta kere ku ta gobièrnu tin un pali sèn den su kurá ke ta kue kita. No, gobièrnu su sèn ta e sèn ku nos tur ta hinka den dje, den tur sorti forma. Nos tin ku eksigí, esei ta e diferensia bunita ku mi a purba splika hopi, hopi hende ku Hesus ora ku el a bisa e hòmber riku, Bende tur bo kosnan, anto despues bo sigui mi. Hesus tabata un ekonomista. El a bis'é ora e tende, Ban repartí e bienesnan hustu. E bienesnan por ta den bo man so. Ban kana ku e bo mira dikon abo ta tira tantu sèn, anto djo ta djo ta sufri di hamber. Si bo bende nan, mi por parti pa djo. Oyente bo ta lia. Machu bon tardi, bon tardi na ora escucha nan. Mi tin dos pregunta. Awor aki pa januari e sueldo minimo ta bai subi y pa juli. Ja. Awor kico gobierno of esun cu mester atende pa controla e prijsnan den negoshinan vooral den supermercado cu tur e lugarnan ta haci pasobra si bo ripara fecha awor aki ya tin cierto productonan nan prijs a cambia caba ke men ora cu bo yega na januari ya e prijsnan nan a adapta e prijsnan y caba pasobra tin un espacio awor aki cu nan por hacié. E di dos punto ta. Ki kriteria ta usa pa kontrolá otro hendenan vooral den e nos islanan amigo ku ta bin establesé nan mes aki nan aki pa nan por haña benefisio di e e lokualnan ku nos ta haña awor ki islanan bes ta haña. Kon nan ta hasi kontrolá e kos ei ora ku hende Tambe bin? ta duidelijk. Tambe ta Den reakshoná bien. kuantu tempu ku e takinan e por bin na remarke pa haña hasi uso di e benefisionan ei? Pasobra un hende por yega mañan skrijf su mes in, la haña sedula, ya hende ka skrijf e por hasi uso di salubridat, e por hasi uso di tur e fasilidatnan ku islanan bes a haña awor aki. Pasobra tòg nan ta pretendé di ke mantené nan outonomia, nan no ke ke meni pa Hulanda tuma desishon den nan asuntunan. Bo Ja. komprendé? Maar ku mi ta Wèl, bai esei mi ke kontestá. sa, mi ke sa kon nan ta bai kontrolé kos ei Laat mi pa kontestá. evitá e Laat mi, tipo di laat, laat mi kosnan. chèns di kontestá. Dos pregunta basi mi ta kontestá. Bon, Bon. danki. Duna, seré dos mi mi kontestá. Number un. E punto di control. Gobierno central, entiende gobierno di Hulanda, a cumpli cu loke constitucion ta bisa y garantisa na tur hende, tur hende na Boneiru, un existencia digno. Esey ta onderstand, pensioen di behes, pensioen di biuda, pensioen di biudo, pensioen di huerfano. Banda di esey, a consecuencia di esey, WML na Hulanda ta pará pa Wet Minimumloon, pero e ta pará tambe pa Werken moet lonen. E ta pará, si mi traducié na papiamentu, traha mester paga. Pasobra si bo no, si bo, si bo duna tur hende minimum, e onderstand, e tin prikkel, e tin insentivo pa bay traha, pa e gana su pan y crece. Oké. Dus esey ta unu. Esey a wordo reglá. Gobierno di Boneiru tambe tin su propio responsabilidad. E pensamento na 2010 cu Boneiru ta bay den un economia liber cu mercado liber, na mi parecer no ta funciona. Dus cu caminda cu Eddy ta bende mas barat ta cumi no ta funciona. Nos loke nos a experiencia cu tin formamento di cartel. Of si bo ke, si bo ke yama e kartel, forma di palabrashon. Eddie ta bisa, Tende, nos tur ta bende e e e bòt di kòfi na dies dòler, nochi gusta òf no, unda ke bai ta dies dòler e ta. Anto pa kolmo tin un ta bende tambe binti dòler. Oke, ke men preis. Kiko Boneiru por kontrolá? Ta e makutu. Si ta un kos ku Boneiru por kontrolá ta e makutu, e produktonan den e makutu. Nos a pidi un reunion kaba di urgensia ku gobièrnu pa nos sinta papia, no ku gobièrnu so, ku merkado, supermerkado etsetera, pa loke bo ta yama, ami ta yama e lobo ku awor ta mira ku nos tin mas sèn den sirkulashon, ta bai purba probechá di e mas sèn ei. Dis pa mi duna un ehèmpel hendenan komprondé. Ora ku e medidanan aki drenta, Minimalmente bintikuater miyon pa aña ta bin extra den Boneiru su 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 ekonomia. Paso bo salario ta subi, bo kinderbijslag ta subi, bo ki ta sèn ta lora. Bon. Dus gobièrnu mester kuminsá tuma su responsabilidat i usa su mekanismonan. Nos proposishon ta, mi ta bisa e awe, pasobra mi ta konsehá sindikatonan, I loke mi ta bisa aki nos ta papia kaba na varios okashon ta, unu, amplia e makutu di produktonan ku ta kai bou di supervishon i kòntròl di gobièrnu, anto ampli'é ku produktonan saludabel. Esei ta un, anto mi ta duna Cesar loke ta di Cesar, Fede dia nos ta lanta Usibo, presidente di Fedebon e tempu e lanta bisa, kita karni porko, mi ta duna un ehèmpel, anto pone bèrdura ku fruta. Pasobra esei ta yuda bo. Bon, pero esei ta unu ku gobièrnu tin. Di dos, e produktonan ku no ta kai bou di e e makutu, lei Prijzenwet bes, anto ki den wòti por yé splik'é, mi ta spera ku gobièrnu asta por yam'é aden pa yud'é yuda maske pa seis luna. Nan ta parti ovo pa loko, parti ovo pa hende ku por yuda Boneiru tambe. Anto ku e por por duna maksimalisá ganashi, dus maksimalisá preis. Pero pa bo hasié, bo mester e duana, bo mester tur hende, faktura etsetera. Ke men ku otro un palabra, kontrolá. Esei ta un di e maneranan ku gobièrnu por kontrolá ku e lobo ku ta bin kue e e ganashi di e e mehorashon di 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 forsa di kompra nos ta want'é. Pero tin mas. Bini ku transporte públiko grátis. Bini ku containerhaven posibel. Pensa riba kuminsá ku mishonnan di komersio, relashonnan komersial ku paisnan den bisendario kaminda nos por kumpra produktonan mas barata. Produkto, no konsentrá riba Europa ku Merka so. Colombia, Venezuela, Santo Domingo, tur por tin kosnan mas, nos mester eksplorá nan. Eksplorá ku nos por haña relashonnan komersial ruman ku ruman aki atrobe, solidaridat ku otro, ku un ta yuda otro. Dus gobièrnu di Boneiru tin un trabou ke mester hasi. E gobièrnu nobo ta haña un oportunidat úniko pa kambia rumbo, den e kaso aki esun ku ta enkargá ku ekonomia, kambia rumbo di e manera di hasi kos. Ban wak kon nan ta hacié. Esun di drenta e sali. Mi ke kuminsá ku bisa si mi ta mi ta masha mi tin masha problema. No, laat mi kuminsá manera Fenchi su pregunta ta ta. Kon ta hasi ku nan ta bin probechá? Nan no por. Pa loke ta trata e partinan sosial, nan no por. Dus un hende por sali fe Kòrsou kere ke ta bin kobra onderstand aki. Ta bai. Tin un regla ku bo mester a biba sinku aña akinan. Un hende no por sali fe Kòrsou, fe Aruba, kere ke ta bin Boneiru bin kobra mi un penshun i behes ku ami. Ta bai. Dus einan kaba tin un restrikshon. E di dos restrikshon ku ami ta kere ta ku ku bo no ku bo ku bo tin ku pensa ta, Nos komo boneriano tambe tabata imigrante. Te awe nos ta imigrante. Bonerianonan a sali biba rònt mundu kaminda ekonomia tabata mihó pa nan buska un mihó porvenir pa nan famia ku a keda atras. Tur pais Sea ku ta rondó di nos òf leu fe nos, si tende ku na Boneiru ekonomia ta drai bon, lo buska Boneiru pa bin biba riba dje. Bo no ta evit'é. Bo no por evit'é. Esei ta nifiká ku nan por drenta pa loko. Esei ta nifiká ku nos mester traha maneho kon nos ta laga hende drenta si òf no. Pero nunka! Entonces mi ke bis'é bon kla we, si si mañan Dios tuma mi, ke así sea. Hamas i nunka e meneer ku ta papia aki, papia aki, lo akseptá di kontribuí pa boneriano, òf si mi ta biba otro kaminda, biba den pobresa pasobra e problemanan ku ta bini einan nos no por kontrolá nan. Ta un abusu. Ta un envidia, ta un egoismo increibel di Boneriano contra e Boneriano. Di bisa pasobra e consecuencianan por cu nos no por handle nan, laga bo pueblo, laga bo ruman, laga bo primo biba den pobresa. Hamas y nunca! Hamas y nunca! Ora m'a lanta Usibo, m'a lant'é cu un proposito. No pa stroba ningun sindikato buska porvenir i benefisio personal di su miembronan. Mi ta duna un ehemplo pa bo komprondé mi mesora. Mi no tin niun problema ku bònt di polis ta buska adelanto pa polis. Pero ora e ta buska adelanto pa polis mi ta bis'é semper Kòrda riba e hòmber efó, pasobra si e hòmber efó ta pober, bo benefisio ta bai pèrdí, pasobra tur dia bo tin ku kore su tras, pasobra e ta bula den kura hende hòrta. Esun di Maria dal, ora mi bis'é, mi ta buska bo benefisio personal pa bo ta mihó pagá komo verpleegster, kòrda e hòmber, e muhé efó, si e no ta kome bon, si e ta bira malu, hospital ta yen, e werkdruk, e peso di trabou riba bo ta bira grandi. Pues kuminsá pensa grandi, kuminsá pensa huntu. Pensa pensa solidario. Dus Fenchi, tur dos loke bo a trese por wòrdu resolvé, pero hamas i nunka tanten ku Dios nos duna e bida a kosto di pobresa di hende. Dia nos a kuminsá ke koke nan a bisa nos, sí, pero haitianonan ta bin biba aki. Tene, si haitianonan no ta regla nan kos bon, ta Haiti su problema. Si yu Kòrsou, ku mi mes ta, m'a bisa, m'a bisa Yves Cooper tambe, si bosnan na Kòrsou no ta regla bosnan kos bon, na Kòrsou tin mas sèn ku tin na Boneiru. I Kòrsou por regla su mínimo sosial sin tin mester Boneiru, sin tin mester Hulanda. Kòrsou sí por regl'é si mester, si mester, pero mester tin hende i liderato na tinu, no ladron, no korupto, ku ke traha realmente pa kurasoleño, pa yu Kòrsou komo ke yam'é. E e echo no por ta, pasobra na Kòrsou nan ta dirigié malu, anto ami ku bo ta bisa nos rumannan boneriano wanta, wanta, wanta keda pober. Hamas i nunka, miéntras ku mi ta mi ta hiba e lucha sindikal, lo mi permití esei. M'a bisa e dunadó di trabou tambe, mi ta sostené ku mas abou nos por bai e gastu pa e tambe ta tin benefisio, pero si yega un momento ku no por mas, anto ei momento a yega. Dikon el a yega? Pasobra atraves di años. Dunadó e trabou ku nos a bisa nan subi sèn dje nan tiki tiki, tiki tiki pa nan tambe biba? No! Nan ta kontestá bo. Lei ta bisa ta mínimo mi ta paga, mínimo mi ta paga. Ta awe nan tin ku añ'é. Awe nan ta añ'é den, tin ta añ'é den nan boka i stoma. Pero nan mester tin e sèn ei guardá tòg? Awe ta bin pió. Nan a duna nan, mi ke duna bosan pa bosan komprendé tambe, a duna nan 3.1 por siento di rebaho di gastu. Huntu ku e sinku ku a duna nan na 2019 ta 8 por siento di rebaho. Kasi mitar di loke nan tabata paga promé. Dus nan tin sèn un kaminda. E doñonan di trabou ku ta pagando mínimo loon kaba, tur esei ta den su sake ta bai. Pasobra e mester paga e gastu èkstra ei. Tur e djesun aña ku el a haña, e mester a paga belasting di ganashi. Si el a hasi ganashi, ta di dje. E mester a kompartié ku no ta esun ku ta ku paga dividènt, etsetera. Pero esei ta su, kon ta bisa, su negoshi interno. Dus, ku e por karga e doló aki, sí. Pero e enemigu ku ta e lobo ku ta den nos kurá awor aki no ta e dunadó di trabou di buena fe. Ta e komersiante ku ta bisa, Ha! Tin mas sèn, Eddie tin mas sèn, mi ta wak kon mi ta sak'é for su pòtmòni. Awor ta na Eddie pa ta konsiente pa no hiba e sèn p'e sin mas. Anto tin un mas ku nos a tende awe merdia ku mi ke atvertí, mi nos lo papia ku gobièrnu tambe ta, foral bou di hubentut ku ta traha. Awor parse ku hubentut ta hungando kasino riba kòmpiuter. Na trabou ta ku e telefòn ta drei ku e baina ei, jackpot òf ta ki baina, kidou. Pasobra ami no ke mira Ben sinta akinan bisa mi e tin un lista di hende ku debe kas. Bo responsabilidat fin luna bai paga bo yu di kas. Asta fundashon ta duna bo, bo ta paga 10% so di bo entrada si ta minimo loon so bo ta gana. Ke men, si bo ta bai gana 1750, bo kas bal 800 dòler, ta 175 bo ta paga. Des ni motibu bo debe kas. No tin motibu pa bo para mi riba kaya bisa mi por paga mi koriente i awa. Pasobra nan a bisa bo tarifa di awa ta sero, bo tarifa di koriente ta sero. No tin motibu si bo ke tin internet bo no por pag'é, pasobra a baha bo internet su gastunan ku tabata 25 dòler pa luna nan a hasié 40. No tin motibu bo bisa ku mi no por duna mi yu koi bisti pasobra e tabata 130 dòler pa luna ta bai hasié 220 dòler pa luna. Kere si bo tin kuater yu, bo tin 900 dòler èkstra den bo saku tur luna. Pero us'é pa e yu si. No subi un bus bai sinta na plasa warda kasino habri pa bo hunga kasino. Laga nos hasi e kos huntu pa nos krea un Boneiru sano. Tantu materialmente, pasobra nos tin sèn pa nos kubri nos gastunan, pero tambe un Boneiru sano mentalmente, ku nos no ta echa baina ku e sèn ku nos tin. Ta spera ku bo a usa e tempu e preguntanan di Fermin pa bo bai un tiki mas amplio. Oyente bo, sorry, Eddy ke ta bisa algu. Simplemente. Mi ta na bo 250% loke bo a trese dilanti. No, loke loke nan bo a Si, trese. pero mi bo debe mi 50, so 300 mi sera ya. Bon, mi ta na un mil anto. No, tende, bo sa dikon pasobra ta netamente esainan di anto mi ta spera aifó ku hendenan ku mi konosé ka pasa den e lokenan un òf mas di kon nan ku nochi a splika aki, mi ta spera ku boso ta komprondé. Wak, ami ta bai bisa por ta un kos ku hopi hende lo ta gusta. Mi ta bisa ami por, ami por nabegá den tur sistema. Kon duru e ta mi por, pasobra mi tin e korahe. Mi no ta un kobarde. Hopi biaha mi a yega usa e palabra kobarde. Mi no ta. Antes un otro cosa, ami ta nabegá tur kaminda mi ta pasa bai. Su hende no kier sigui. Ok. Pero Eddie, e pregunta bo a contesta, bo a cuminsa cu ainda me a contesta. Cual ya? Esun di cleronan? Si. Bon paso wak. Oyente bo ta lia. Darwin, tende ki asu. Ya, papia bo. Ya, skucha mi wak. Si bo no invertí sèn den e pueblo pa e pueblo biba mas mihó, den e sentido kómodo, bo ta hinka, ki ta nifiká ku e sèn ku tin ku bai pa e pueblo a bai den sako di un grupito òf den sako di un hende. Korekto, asina ta. Ta obi sèn nos ta papia aki to. Asina ta. Si, awor wak aki. Koalishon nobo a sinta yunka no na Bonaire yunka yun hende ta sa ku Kiko ta un gasto públiko? Laga nan saka e gasto públiko, gasto, gasto ku gobièrnu, ten ku bo a bisa di belasting, ku gobièrnu ta hinka den públiko ke men pa ami ku bo pa nos tur, ke men e gastonan kolektivo ku Sí, oke, puntra nan e jaarverslag kiko ta e gastonan ku ta sali pa aña, anto pa wak kuantu sèn nan ta hinka den e pueblo ku Pa e pueblo por biba cómodo. Ya. Bo ta comprende loke Mi mi capta keda? bo bon bon. Ok, Ba, bon. mi ta bai, no, nos, nos no ta sigui, no, nos a, nos a scoge como sindicato loke a, a pasa djabièrnè ta pasa, bo nos no por cambia mas. E ta un hecho. Nos a scoge pa wak futuro pa proteha loke nos a logra. Oyente bo ta lia? No. No? Mi ta contesta e pregunta. Si di boy? E loke cu bo a bisa, den prome bo a puntra mi, over di clero na religion, what for ever cu tin cu ta papia asunto di e creador of Dios, what for ever na guia mi. Mi ta kere bo ta na altura, abo sigur lo mester na altura. Roma ta un pais chikito, hopi hende no sa, un pais chikito, pero e pais di mas rico na mundo cu tin connection cu tur e gobiernonan mas grandi na mundo, e G4 nei, no? Anto Roma ta e lugar cu tin mas placa, paso el a el a crea Mi un ta sis. corrigi bo, no Roma, no Roma, Vaticano. No, Vaticano mi can, sorry, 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 no Vaticano bo tin razon. Anto con nan haya e sena ei? Door di donacion, pero mas tanto door di e kerientenan ku tabata paga, pasobra tin un tempu nan ta paga pa nan a banki, anto pa nan a banki den shelu, pa nan bai shelu. Ora nan asina leu hendenan ke bai pa doktrina e ser humano. Anto e ser humano, si nan tende mi papia boka, hopi nan ta bisa, no, abo si e anticristo yega aki, pasobra e koki ta, ta, No, no papia korai. no, no, pero wak, no, esei ta e pensamentu ku laga bisa ku hopi di nan tin ku ta laga bisa ku ta pone nan den e situashon ku nan ta, pasobra nan Ami no sa kon un hende por ta asina. Ami ta kompartí tur loke ku mi tin. Mi konosementu por ta, mi no sa tur kon, mane un palabra mi usa bisa, mi no sa tur kon, pero nos sa algu ku nos a averiguá, ku nos por trese dilanti pasobra nos a bib'é òf nos sa di fuentenan ku ta na altura di e kosnan aki, ku e kosnan aki ta sosodé. Oké, laat mi pone positivo anto. Mi no ke reta nan pa nan bin bisa nan opinion. Mi ke invitá nan. Pa drenta den un diskushon nashonal sano ku nos den kalke programa, kon nan ta mira e echo ku basá riba forsa popular di Boneiru mes, su pueblo mes, e pueblo mes, manera manera nan a bisa e e hudiunan, kòrda trata imigrante bon pasobra bo mes tambe tabata imigrante den Egipto. Ta pens'é ora ta den Egipto ta wòrdu maltratá, ke e sa kon e ta wòrdu maltratá. Anto nan ta bis'é, ora bo tin bo mes pais, trata nan bon. Mi ta mi ta yen kos ta pasando awor ku ta straño. Pero mi ke mi ke no atrobe no reta nan. Ku si nan ta kompartí ku e loke a kibra komo pobresa material, sèn, sèn. Kaminda awor e hende tin sèn pa por biba, ku ta un parti di liberashon di e ser humano mentalmente tambe, si òf no? Asei mi ke diskutí ku nan. Oyente bo ta na liña. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi Nochi, bon tardi Eddy, aki nan ta ku Junior Martes for di Hulanda. Basta ratu mi tin sin drenta den e programa aki. A ta bay. Nochi tende, mi kier a reakshoná no riba e parti di subimento di prijs ku inflashon, ku tur eseinan ku tin kuenti produkto keseinan na Boneiru. Mi kier a trese un punto dilanti, mi ke sa bosnan kontesta òf mi ke tende kontesta di mas hende mes tambe ku tin un laga nos bisa un un punto kiko ta e motibu ku Boneiru su haf di container no por tei ainda. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi ta kere si Boneiru tin un haf di container, un free zone por ehèmpel, tambe serka, mi ta kere ku den e área rondó di nos, nos lo haña containernan ku lo tin ku sigui di tránsito pa otro partinan rondó di nos. Mi ta kere ku tur esakinan lo yuda ku preisnan di produktonan importá ku Boneiru mester, preisnan mester por bai baha den e makutu ku bo ta papia di dje ei. Mi no ta bai ta largu, pero esei ta un punto ku mi ke trese dilanti i mi ke tende kiko bosnan tambe ta pensa di esei òf kisas ku e lokual ku mi ta bezig ta bisando lo no yuda pa preisnan baha tampoko. Mi ke tende di nochi i Eddie i lo demas ku lo por yama yuda mi pa mi mi pensamentu kiko lo ta e motibu ku e haf di container por yuda baha nos preis na Boneiru ei. Masha danki. Bon, mi no ta un eksperto di haf di container, loke si mi por bisa bo ta esaki. E haf di container su propósito tabata ta pa evitá ku containernan mester pasa via via yega Boneiru, pasobra ki ora e pasa via via, kada un di e vianan ei tin un gastu adishonal ku lo hasi e produkto o sersekiu e servisio mas karu. E otro banda di medaya ta ku ta tin hende ta bisa ku Boneiru no ta sufisiente grandi pa, por mi ta duna un ehèmpel, pa buska un container su so di galiña. Pasobra no tin e e e e e como ta bisa e grupo pa cargu'é. Dus bo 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 ta buska un grupo. E draagvlak ta bit. Si, dus pa cu pa pa cu oké. Ke men cada un tin. E e haf riba su mes como fisicamente no mester ta un problema. Ta bai ki efecto e ta bai tin pa economia. Comerciantenan, anto nan mi ta sinta den dialogo central. Mi ta skucha, mi mes no ta haber ku komersio, pero mi tin ku skucha nan. Nan ta di opinion ku e echo ku bo ta bini ku un haf di container lo rebahá gastunan. Mi a yega e papia ku un hòmber di ku tabata presidente di supermerkado, e ta bisa mi e otro kombate di kontrali nò, anto el a usa esun di galiña. E di si mi buska un container di galiña pa Boneiru, daña ta daña. Pasobra mi por kabe us'é. Despues mi si mi tin ku mand'é Kòrsou, anto mi ta buska un porshon di dje trese Boneiru, loke Boneiru por usa. E bèrdat ei ta rapòrtnan, investigashonnan so por saka. Pero e prinsipio riba su mes ta parse mi si lógiko, si kosnan por yega dirèkt Boneiru, lo mester tin efekto di bahamentu di gastu. E di dos ku bo a bisa, esei si mi ta kere siegamente den dje, ta krea, meskos ku Merka ku ta mas poderoso ku nos, a krea un akuerdo komersial entre Canada i Mexico pa nan ku nan hasié huntu, meskos kaminda abo ta biba na Hulanda a krea un akuerdo komersial entre 27 pais. Union Europeo ku a kuminsá chikí chikí, EEG, ku tabata Hulanda, Bèlgika, Luxemburgo i Alemania, pa a kibra frontera, kibra henter e asuntu di di kos di belasting na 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 entrada. Esei sí mi ta kere ku nos den regio mester madurá. Anto mira nos interes kaminda ku mi ta bisa, mi ta duna ehèmpel entre Boneiru, Kòrsou ku Aruba. Kibra e asuntu ku entre tres tres duana. Hasi un union duana. Si mi kumpra kos na Kòrsou mi bai Aruba kuné, mi Boneiru kuné, mester paga doló. Nos ta mira e ta yen diskushon den regata. Un koi loko hala strepi ben mei Kòrsou ku Boneiru. Hala strepi. Ta un egoismo ku no por. Anto segun mi. Atrobe, tur e kos ei ta oumentá gastu. Dus, ami ta kere ku pa kuminsá, ban papia serio ku si realmente nos ta kere i stima pueblonan den region, mi ta papia di Boneiru, Aruba, Kòrsou so, henter Karibe, ban kibra loke nan a obligá nos hasi. E kolonialista, e religion a a dividí nos. Ata nos sa ban kibr'é bisa te awor si te nos a saka lenga p'e manera nan ta mucha chikitu anto hasi pasá Nanishi largu. e kos nanishi largu te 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 nos a siña awor nos ta bin hasié meskos òf mihó ku boso. Nos ta nos ta un pais of nos ta un teritorio ka traha kada un ku su outonomia pero nos ta bay yuda nos pueblo. Mi ta kobra bo, bo ta kobra mi, nos ta nos ta pasa de un ta bay den otro. Ma te principio no, bo ta acorda na principio bo a papia over di e e sistema e ruilhandel. Si. E ke cambia esaki mi tem ta duna aynan. Si. Y e tempo bo bisa ya a cuminsa crea frontera masha tempo ka eigenlijk un palabra feli ke semper pensa E ta kere den frontera. Ami ta di akuerdo ku su frontera ta trese egoismo, ata nos ta mira kiko ta frontera, kiko esun ku a bisa esei ta is tera primintí, anto tur kon ei ta bai bèk na sèn i e poder ku nan a tuma pa bisa ku ta tal hende òf ta tal ser a krea e hende, manera e tantu e hende tin ku biba, e no a pone niun regla, dos regla el a pone na mi konsepto, na mi konsepto, el a bisa. Ata un kaminda ei, ata unu aki. Wak kua bo ta skohe. Bo sa ki ta dushi ku si. Ta bo ta skohe. Bo por bisa mi te kaminda mi tin ku skohe. Niun hende no tin poder riba niun hende pa bisa kiko e tin ke hasi o laga hasi. Ami ta bisa laga hende den su balor. Korekto. Laga den su balor. Si mi ta sinti ku mi por yuda e hende, e ta rasoná bo o e ta dialogá. Si e ta hasié tampoco mi ta yud'é pasobra mi sa ku e ta sufri, pasobra ami a pasa den dje òf a pasa den parti, mi a mir'é, mi a biba e manera ku ta biba, mi a ful'é, e ta tangibel. Anto aki na Bonaire parti ta masha masha kla pa tur hende, pero nos sea nos ta kobarde òf nos ta èkstra egoista i dia pa dia nos ta bira mas egoista. Mi ta bai mas leu ku bo. Nos ta kibra Antias? Ami ta eens. Ami tampoco. Ok. E ta un hecho ku e ta kibrá. Pero esei ta nifiká ku nos no por funshoná komo unidat. Promé ke bo por a pakiko antes wòrdu kibrá? Pa egoismo. Sí, pero ke Pa egoismo. Pero e ta un hecho, e ta un hecho. Pero pakiko nos no por funshoná, nos por funshoná komo unidat? Pakiko entre Kòrsou ku Boneiru mester tin tantu barera? Pakiko? Kiko ta, kiko ta e balor agregá? Pa mi bisa, Boneriano, bo por drenta Kòrsou? Pasobra ta di Boneiru bo ta bin. Fe dja dies dia bo a kita fe nos, bo ta bo ta zundra, bo ta bia mas abo. Anto ami bisa yu Kòrsou, bo ta bin akinan, pasobra bo koló ta pretu, bo ta mahos. Ki ta e balor agregá pa funshonamentu di e pais? Nochi, tur dia no, mi ta topa ku hende akinan na sierto lugánan ku mi ta bishitá. Mayoria ta bisa un 90% di nan ta hendenan di Kòrsou ku a migra un ratu bin Boneiru pa un mion porvenir. Ántes nos tambe tabata hasié ku Aruba, ku Kòrsou i den nos regionnan. Bo a menshoná otro kita anto tin un bisa bo wei ku el a pasa tal kaminda tal el a bai tur kaminda. E palabra imigrante tur hende ta imigrante. Sin eksepshon. Pero nos mester respetá i biba konforme e reglanan ku tin. Si mi ta di akuerdo kuné, mi ta bisa te aki. Pero mi no ta faya kuné si. Ok, nos a yega na final. Mañan nos tin George Menshey. Loke mi ke sera kuné ta masha simpel. Tur hende a traha huntu, mi ta bay duna gloria ni elogio na ningun grupo spesial. Tur hende a traha huntu pa logra loke nos a logra awe. E t'ey. Laga nos hasi máksimo uso di dje den dos sentido di palabra. Unu, el a drecha nos bibá materialmente. Nos tin sèn pa nos kumpli ku nos nesesidatnan di tur dia. Kòrda sí ku nos no mester usa loke sobra di e sèn pa gast'é na koi loko. Laga nos us'é huisioso. Laga nos bai bèk kisas na e boneriano su fundeshi. E ta pone sèn un banda, tiki tiki e ta traha su kas, por ehèmpel, pa e tin un kos, un propiedat di dje di e bira grandi. Kisas e ta pone un banda pa si tempu di berans dal, ke tin shete aña di baka flaku. Ta bon, un ta bon katoliko ku kristian nos ta, shete aña flaku, shete aña gordo. Warda, warda, hasi konsiderá esun aki, e di shete aña gordo, Ta bin shete aña flaku, warda pa e shete aña flakunan. Dus hasi loke mi ke mester hasi bon uso di dje. Gobièrnu no bai lèn, no sinta patras pero goberná. Ta importá mi ken ta sintá. Mi no tin niun preferensia pa nun, mi tin simpatia pa un, mi ta kere ku un por mihó ku otro. Loke si mi ta kere ta no lèn, no drumi. Traha, usa bo mekanismonan pa protehá bo pais i protehá bo pueblo. Su latino. Sindikalismo, Nos di rais i di sanger nos ta luchadó i di rais i sanger nos ta kontra inhustisia. No laga e muska pasa forbei. Momento ku nos kuminsá sinti ku ta probechá. Abusá di loke a logra wé dor di esnan malafido, esnan di mala fe, nos ta denunsiá nan, i si mester subi kai un bia mas ku e pueblo aki pa protestá kontra nos mes, kontra nos mes gobièrnu, ke así sea. Pero no laga loke nos a logra aki bai pèrdí, pasobra ta nifiká ku nos a bringa e ora ei pa en vano. Shownan, te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta.